First, I want to thank Brother Yokoyama for giving me this opportunity to speak to you all. まずは横山兄弟にこのような機会を与えてくれたことに感謝します。This might be a little hard for me, just describing this all, but this first, sorry, これを説明するのは少し難しいかもしれませんが、this first picture here is we found online. It shows. この写真はオンラインで見つけました。It shows a tsunami in the background, boats, houses torn down. 津波の後で家が崩れ、But in the center is a sign of hope, of life. しかし中心に命の象徴である桜の木があります。We know what that hope is, that it is Jesus Christ. 私たちは希望は神様にあるということを知っています。When I saw this picture on the internet, この写真を見つけたときに、I was quite disturbed by it. 私は本当に、どうすればいいかわからないような気持ちになりました。These two scriptures first came to my mind when I saw this. この写真を見たときにまずこの聖句が浮かびました。People of Japan were at first just prisoners of sin, of anything else. But after the tsunami, they became prisoners of depression. They became prisoners of fear. Any other, butまず人々は津波の前は罪にとらわれていました。しかし津波の後、彼らは絶望にとらわれています。When I saw the picture of the oil refinery in Chiba burning, 千葉の原油タンクが燃えているのを見たときに、I also thought of, well, first, Matthew 1 and 8. Yes. No, Acts 1 and 8. まず使徒行伝の1章8節を思い浮かびました。Says that you were letting. Yes. Sorry. 1 and 8. Yes. Sorry. 見えなくない？後ろ。It's the latter part of Acts 1 and 8 says, "You shall be witnesses unto me in both Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost parts of the earth." あなた方は力を受けてエルサレム、ユダヤとサマリアの全土、さらに地の果てまで私の証人となるであろうと書いてあります。By people volunteering to take trips to go, by people volunteering to go on missionary trips up there. ボランティアとして宣教師としてその被災地に行く人たち、 We are being witnesses unto Tokyo and unto the uttermost parts of Japan. そうすることによって私たちは東京、そして日本の人たちに証しをしていることになります。 And also showing the light to the rest of the world. そして世界中に光を見せていることになります。In Matthew 5:16, マタイによる福音書5章16節、 it says, "Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven." そのようにあなた方の光を人々の前に輝かし、そして人々があなた方の良い行いを見て天にいますあなた方の父を崇めるようにしなさい。 By helping everyone that is up there, we are letting our light shine just like that fire from the Chiba oil refinery was shining to Japan. 被災地で人々を助けることによって私たちはそこにある炎のように世界の人たちに光を見せることになっています。 This is a banner that our church made. You probably cannot see it, but there are signatures all over this. そこにあ
こにあるものにたくさんのサインが書いてあります。 These are messages of people giving their prayers for the country of Japan. そこにあるサインは人々が日本のために祈っているということを書いてあります。 And I put all these up here so you know that people are praying for Japan. ここにあるものによって人々が日本のために祈っているということがわかります。 And people love this country. そして人々が皆さんが日本のことを愛しているということがわかります。 When I saw these two pictures, この写真を見たときに these are piles of debris that have been started, 津波によってできた瓦礫です。 but this is only the beginning. しかしこれはほんの始まりでした。 But also each piece of debris stands for someone's dreams, someone's life. しかしこの一つ一つの瓦礫が一人一人の夢や人生を飾っています。 And that's all been destroyed. そしてその全てが壊されてしまいました。 For every car that was still up there, somebody has not been accounted for. そこで壊れている車たちには人が乗っていました。 They're either not returning to Japan or they can't come and claim their cars. そこにある車は持ち主がいないか持ち主が取りに来れないからそこに置いたままになっています。 These are just some of the debris, some of the tore up houses that are there. But to see these, it really hit a sore spot. この瓦礫や壊れた家などを見ると本当にどうすればいいかわからないような気持ちになります。 Because I'm trying to wonder how did those people feel? このものを見てみんなどう思うのか。 Everywhere he looks, pictures do not do justice. 写真では全てのことがわかりません。 This is we also went to a place called Onagawa. 小野川というところに行ってきました。 And it is, well, I think probably all of you know, the earthquake hit at about 2:20, 2:26. 2時46分ぐらいにそこで地震が起こりました。 This clock was found at one of the houses in Onagawa. この時計は小野川にある家のところで見つかりました。 It was frozen on the time that the water hit the clock. 2時46分に水が当たった時に止まったものです。 And it shows just how little time everyone had to get away. これを見 It shows how little time people had to get away. これを見るとどれだけ人々が地震があった後に時間がなく逃げることができなかったということを表しています。 When we first were driving down the hill, I thought we were coming onto an open field. ここに行く時に坂を登っていたんですが降りていたんですが It wasn't until we got to the bottom and I realized that it was not an open field, but what used to be a village. 北に行くまでは平地だと思っていたのが実はそこは人が住んでいた場所だということが分かりました。 This village was completely destroyed. そこの村は本当に破壊されていました。 This is a supermarket. これはスーパーマーケットでした。 This is all seawater. We were sitting right next to the water here, and I have a story about this area. ここには海水がありました。ここに私はあるお話があります。 We stopped and we were going to get out until we realized that we would have stepped into the ocean water right there. 車を外に出ようとしたらそこに海水があることに気づきました。 So we stopped for a second and we're just kind of taking in everything that we've seen. なので一回止まっていろいろ見ていたら And Brother Yokoyama looks at us and he says, you know, I hope an earthquake doesn't happen right now. なんと横山さんがここで地震が起こらないといいねと言いました。 Because if there was a tsunami, we would be sitting here. だってここで津波があったら逃げられないからね。 I was like, oh no. そんなこと言わないでと思いました。 This is up by the hospital looking out. これは病院です。 I want you to remember this area right here そこの場所を覚えていてください。 for a later picture.
This is just looking out over from up by the hospital. これは病院から見た景色です。To see the house like this and to know that there is a slight chance that somebody could have been up there. この家を見て思うのが、そこに誰かいたかもしれないということです。This is, I don't know if you can tell, but this is halfway up the mountain and there are still houses up there that have been destroyed. 山のところにある家も壊されています。This building was 6 stories high. 6階建ての建物です。There's a water line up here. で、そこの上のところまで水が来ていました。And you can see the different stages as the water went down. そして水の跡が見えます。Pile of cars once again. 車の瓦礫です。For every car, there's at least one person not accounted for. 最低でも一つの車に一人の人は乗っていました。This was at the hospital that was up on the hill. これは病院の中です。The hospital was at least 6 stories high. 先ほど見せた6階建ての病院です。And on the first floor, it went up to there on the wall. Up to that height on my dad. 1階のところですでに水がそこのファウンダーズ兄弟の手のところまでありました。This is, you would think, fish, seaweed, water, it makes sense to see that together. 魚や海藻を見ると、海の家だなということがわかります。But what looks like normality is not. This is where the water line went up to. We think this was a baby room in there. ここは多分赤ちゃんがいる部屋だったんですが、水が先ほどレイチェルが指をさしたところまでありました。Some more debris. で、また瓦礫の写真です。Concrete building on its side, thrown into a wooden house. コンクリートの建物が崩れ、木の建物がまたそれによって崩れました。You can see where houses have been ripped up off their foundations. 家がもう地盤から崩れています。This is a little closer up picture. You can see where the hospital was. We were at least this high. これが病院の近くの And the water went な up ん to ですが、 You can see where the water line is right here. 水があった場所の線が残っています。We found a box of photo albums. そして写真がたくさん入った箱を見つけました。This got to me as well. Because I value pictures a lot. これを見るととても悲しくなります。なぜなら私はすごく写真を大事にするからです。Especially of my grandfather. 私のおじいちゃんの写真を。But to see that these pictures are ruined. しかしこの写真は全てダメになってしまいました。The only thing they have are memories now. もう彼らが持っているものは思い出だけです。And some of those memories are probably altered by what happened with the tsunami. そしてその思い出すら今起こったことによって津波によって違うものとなっていると思います。See where the water went through a concrete building as it was coming in. 水がコンクリートの建物のところまで来ています。Picture of someone's little boy in the garden somewhere. 誰かの小さな頃の写真